chakudya simapemphera timapemphera kuma ku kitchen mambarona kaya wakhuta nyemba kwa uvundukula nambala 4 ndiye kuli zinthu ukonoti akatundu nchani ichi ndiye chizili ndiye ntchito imene ili pa kodi mudya nawo kuno kwanu nanga simugaliza kuti nakuyikira mokena kake nkapando dyako tichotse ufiti timati tengeka kakang'ono inde manena kuti zakudya panozi zidapangidwira pompano katundu wese ngwapompano kupatulako mchere ndi mbalezi mbalezi nzo zidachoka kwina komanso mbalezi mutafuna tengako achabwino mbalezi mutafuna mukoza kupanga zosema pompano zikhoza kutheka nkhwani mwina mufuna nkhwani woti ufuna zoteteza kumatenda kwambiri ngoti sotalima pompano ine masamba ndaja mokwanira kasipuniko bwana ndaja mokwanira ndili muli wang'ono ndili mwana manena kuti muzidya zoteteza kumatenda zimenezi chabwino uthenga wasona feti dalandira koma tidangopitiriza sana sitidasiyeso mmene adanenera tili wana kuti muzidya masamba inu pote pali zinziri ungapata yeso nthawi kumadya ujeni zilini zono bwino wake ukakhala kuti zinthu zumazipangira wekha umadziwa asofunika kwake kwa zimenezi nanga si chimene chimafuna chizili nchomweso chimafunanso masamba ifeyo masambawo tujera kuzinziri kufuwa zinziri zori zikaja masamba ajo abaso pali nyemba nzofunika nza fresh nyemba izi nyemba izi nzapo mpano izi nzofunikira nza fresh mchunga ni dende cha apaso logo chicken ndiwo izithawa ansulira ndiwo izithawa takwani chimene chiboti ne chinyopiro mangola ndira ifa cha ulemu koma nthawi zambiri timapereka kwa nkamwina amene ogwira ntchito yooneka angoti pasaifolira bwera ifa crucify yabwera kuno kuti zadye zinziri ndi nkhuku kuno ndi kwakauma ta santhe kukasungu mtunda utali ndithu kuchoka pa Santhe Training Center kukoma koma tayenda tatutsa pa Katenje kena kudutsa pa Mtoso kena kwa pankoma Chilolo ndofika kuno tsoma kora kudzafika kuno kantunda aso kapankoma Chilolo dzafika pano kantunda kafumbi kokhaokha kupitirira uku ndikuti ukadutsa pa Kapiri ukatukira ku Mchinji hayi tisanafike ku Mchinji tiyambe tafika kwa Kamwendo nso umene MAD nomakatulukira kwa Kamwendo nyamukatulukira pa Kamwendo mukatere ukakhota kumanzi yako ndikuti mupita ku Mchinji kuboma mukakhota kumanzereko ndikuti wakulilongwe ndiye pano muti mpaka uma pano mpaka uma koma ta Santhe osatika uma wakulilongwe anthu akumene adachoka wakulilongwe kwa Kauma nthawi imene amamanga matauni aja anthu aja adadza asuntha ndiye atasuntha anthu aja pofuna polima pena adangolowera kumadzulo kuno tun kumadzulo kwa Kauma kumadzulo kuti zipita kumako mukafika Kauma wina uja mukanda mitsinje palibuwa palibuwa pamenepo tabwera kuti ticheze ndi MATHEWS tisatayane SAPEMBA msulira ndi maina ali pambiri munthu kuti akuitani kuti umve nsanga mmavalitira utengerani pamene nilili okay mukakhala ku America ngakhala ku America MATHEWS fomu nali ku America atu ne nakhalako mwangobwera kumene mwakhako nakhako zaka 19 ku America ndapita 2003 yes nabwera chaka chino 19 years muli ku America zedi ndiye mudasiya ulemerero ku America kubwera pano pa dziko lapansi kudzakhala nawo ife ndife anthu odya vinziri poti mwati ulemerero titero koma sindausiretu ayi mukakhala ku America ndinu MATHEWS mukakhala kuno ku Malawi tisatayane kapena SAPEMBA maka SAPEMBA ndiyambira amadziwa chifukwa munthu une ndaphunzitsaponso konkuno nsanapite ndiye tsina limene anthu ambiri amalidziwa nthawi iyo aphunzitsa SAPEMBA aphunzitsa SAPEMBA anakhalako mphunzitsi wa ku primary kenako anakwatiyana ndi mzungu mpaka anapita ku America anakachita maphunziro anakhalako nesi achitako izi ndizo
mpana liwankhula pano mwamaliza masters degree mwamaliza masters degree ndipo mwakhazikitsa malo ano mukuti umodzi pottery ndipo zinzilili kudya izi zovetaneka ndikupa chechere uko kani yake ni imene komanso ndikuona kumbuyo kuli solar farm pamene pali mororosa ta masewera yayi apa ni Eskom ka ndi mauchena ngati ma kilowatts angati amene 25 kilowatts imene mapanga apa ndipo tili ni ma solar panel alipo 77 solar panels imodzi ndi 350 watts timakhala panopa ndi magetsi ambiri usiyana ni amene timagwiritsa ntchito moti vuto tili nalo panopa loti tipeze zinthu zoti zizigwiritsa ntchito magetsi osati magetsi titani nawo magetsi achulukitsa vuto navutika nawo ngakhale ku paradiso kumakhaso vuto akuti ndili ndi ndalama zambiri mwina zinditengera komanda mthandizeni anzanga vuto yake ndakuti ndalama zachuluka mvuti nkonkuno kumudzi tiziti nakulira konkuno pamusi pomwe papaja munati pasukulu pamtoso paja pamene ndayambira standard 1 mpaka ukafika 8 chabwino kalelija timabwereza kawiri katatu koma ndangoti 8 napanga pasi nochoka pamene paja pita kumadisi kujaso nukabwerezaso zanivutaso nupita kwa mtema mbalame tamene mtema mbalame machuka kwambiri chakwangwangwako kumene ndakakhozera kumene kujopita kumadisi secondary school so secondary udachita pamadisi kumaliza pamadisi secondary 1994 tidalemba mayeso mu nthawi ya kamuzubanda mmene mayeso amatuluka tili mulamuliro wa bakili mulosi zinthu zasintha padero wina lero game tembero akulu sina ya masewera kudali ndiye ni mmene timachitira ku sukulu nthawi imeneyo tinkaganiza kuti ineyo wa ku college ine ndi wa kuchanko basi pole chankosa pole ndi chansa wewe anali bunda pole chansa wewe amene amachuwa ambiri makoleji nthawi imeneyo adalata romweyo so uchuka chabe koma ndi adalipo tingotero kira koma ule kuti mene tisachito ya luka ngati dziko so koma simunasankhidwa kupita ku university unani mapointsi abwino ndithu kuti nkadathopita ku university koma panachitika china chake ngati mukumbukira bwinobwino mayeso titalemba ni boma lina limene linali mboma kwa zaka zopitirira 30 ndewo bwera wina ndiye kudadza bwera ngati mukumbuka ma entrance exam 1995 amene aja amene sopano koma ndakalemba ndithu ndakalemba pa Lilongwe technical pali kwambiri ndiye zitanibalaritsa kuti sono college takanika ndiye situnena zonse zoyipa za munthu koma bakili muluzi adabweretsanso maphunziro aulere ku primary ndiye maphunziro aulere ku primary demand ya opposition ndi aliyezo udangoti uli certificate ya form 4 mangopita nthena ku education kuja ngampeleka ineyo phone ndapo ndawo mapoints anga so ndiponso ndimakangotenga kalata kwa head dinda chidindo pita kumwe kuja ngasi masadala sana uje ma certificate tisana ambotenga kada ni nakhoza mote timakhandi slip amati exam slip sure notification of results upibana notification of results ni basi kugaila sukulu nthawe that's how you became a teacher yes interview scenario vuta simuna kapange kuti ukapereka so disaster ama aliye samalembedwa nthawi imeneyi nge atanilemba adanika kwa Kalama ku Lilongwe Lilongwe rulo chakwasiyo nakhala kumeja zaka ziwiri ndiye monga mudziwa inuyo nthawi imeneyi chayo ntchito ya uphunzitsi malipiro ake adalinso amtundu wina na kugwira ntchito miyezi 3 kulipira po mwezi umodzi nthawi zina miyezi 2 osa kulipira choncho ngochepa kwambiri aziphunzitsa mbiri ngati mukundiva kumene muliko ndithudi mbopanda uchita kenaka ake kophatikizana nophunzitsi uja udzafa osauka zedi kumozeta pogwira aziphunzitsa mbiri na alimi ndene ndani maganizo ameneyo ntaona kuti mu 95 96 sizikuenda bwinobwino ngati mphunzitsi ndaganiza kuti anisinthe mapulani chifukwa sinimakhutira chimene ndimachita nthawiyo makamaka kunkhani ya malipiro ngati mukudziwa kuno ku Malawi munthu ukakhala kantchito ndiye kuti maudindoso amachuluka kumudzi anthu amakuona kuti mwana wathu amba ntchito waiphula tithandize nkoni mchere kamaluwa maliro kuno
ndezo sizija uzingotai sinalandire nikuyankhani ndiye ndato panazo zimenezo mugenza zone kuti yambe napita kaye kumudzi ndi kuti nthawi imeneyo makolo anga anyamuka apa pamene ndimakhala nimanena pantoso pali kaphiri amati mbwabwa kuseli kuja agogo anga amene ali amalume awo amayi anga timati atakumana anali pa madisi nthawi imene ali munthu olemera kwambiri ndi adali ni munda kumene timakhala munda pamenepo moti ndakulira pa fama kunomba ti fama mpaka panonso nikadaliso potiso pano pa fama apo nchifakira bwera kuno kuti tipeza mbiri za Matthews tisatayane komanso tisaiwale kuti tikuja zinziri kuno Sapemba adakhala kwaputsa ku primary kupeza mwayi wopita ku America watira mzungu 19 years ku America kupitiriza maphunziro awo tikankhula pano ndi master's degree komanso manene kuti sukulu yani imene munaphunzirako ku America yufune kupatseni mphotho yapadera yandipatsa akupatsani mphotho yandipatsa mphotho yapadera imva za nkhani imeneyi kutsogoloko koma pano ndikufuna kuti nditafune zinziri momasuka tili kuno osati kudzacheza yayi tabwera kuno za ntchito ndipo za ntchito zake ndi izi zinziri gugu zalokolo masamba alipo koma sindingagwire masamba yayi mangolapo patali kwambiri nzafike pano nyemba zilipo sindingandikireko yayi ife timafuna kamagazi ndivakira bwera pano tikucheza ndi Matthews Sapemba Msulira amene akukhala pano malo ano ndiopatsa chidwi chifukwa ukumayenda ndithuka mtunda kakatali kuchokera Mutala mwankoma Chilolo tsafika kuno koma ukafika pano zimene zikuchitika pano ndizosiyanako ndi zimene zikuchitika kwinako chifukwa muona kuti kumbuyo kuli masolar panel 75 amene akupanga generate magetsi ambiri kwambiri oti amatha kuyatsa malose ano kugwiritsa ntchito chinanso imene akufuna ena nkutsalirako komanso akuchita ulimi wa zinziri komanso ndaona water tank anayikwezeka apo ndaona tinyumba ndi tolomangidwa mamakono tilipo mpano apaso mukupanga chinthu chachikulu kwambiri nchani ine imene khola la visit khola la visit khola la visit pazikhala mbala mosaliza masewera yetu komanso munanena zoti aizo sezizizi tapangira pompano mmango ochita matamanya apo sali kuti mmachita diza ulimi hayi ulimi umene muchita pano ulimi wanje ulimi tutuchita pano pa chizungu ninganene kuti uli magulu atatu pali B pali I pali G BIG B oyamba kuyimira chani birds kapena kuti mbalame right C yes tachokato apo ndipo mbalame pali chinziri pali nkhuku yachikuluda ndipo paliso bakhaso abakhani nkhunda uyu nchani baka ayi nkhuku yachikuluda ena rama awenga rubaka nayi adaniwenga po kumene ine bebe mimidani wengapo masamba akhoza kuwengani lero maka wao B for birds yes I insects mukweta ma insects tilini ma insects amitundu tingati itatu mtundu wayamba ma insects ni njuchi ndaona mingoma ya njuchi yambiri yes telepo pita mtenga kuti uja mutenga uja jako kama unati kufa nchakuja ndiye pali njuchi ndiye pali nchenche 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 zake zituzo zomwezi ndalama ka nchenche ndalama yopya maweta nchenche timaweta tu bana mudakanena sana ambe kujawo mina telezi zakulia nchenche nchenche mwachidule mapangira chani nchenche timapangira zakudya za mbalame ngati niyo mdakhalapo kumudzi nkuona nkhuku yachikuda ikamayenda pamene imakapezeka nkhuku yachikuda simalosa amene amakhala bwino kwa amene munthu amakhalirati komano uje nkhuku ija mukayipeza kuti lupalasa pa bibi pamanyowa titero imafuna mojani nde ngasitili pamunda intabwera choko America zambiri ndayiwala zakuno ndeni mangokhala kuyang'ana kuti kodi chuchitika nchani chilengedwe chiniphunzitse chifukwa chilengedwe ndiye mphunzitsi wankulu ndiye poyang'ana kumona kuti nkhuku ija yomapalasa yomadya komphutsi kuzola zija
tsopano mphutsizi zimapezeka bwanji kuzolazi ndiye nkumaona kuti ntchentche imakaterapo imakasiya mazira aja amasanduka mphutsi ni process ya ntchentche kuti ikhalenso ntchentche dzira mphutsi kenako ntchentche koma zimene zizi mauza abale anu kuti mmaweta ntchentche bwinobwino moli mtima ndithu uyo angadane nazo to ndi adaneso nchauta nanga si chauta akuchita zomweso si ya chauta ntchentche mwaona ya chauta mwana ngati fike kujiku chifukwa kuji ntchentche sikundidalitsa kwambiri ya kumandayiva lapo insect one insect ndiye pali nati njuchi nati ntchentche ndiye chisweso chiswe sitiweta kumati bwanji koma timakola timapeza chulu chimene chili ni chiswe tini njira zathu zopangira kuti chiswe ichi chamati dzachipeze timakola chiswe ichi nkumadyetsa nkhuku kuji ndiye ku garden kuji ndiye ku garden ndiye kumene kuchoka katundu sima ndiponso poti mabwera kuti adakale apo pali nthirira apo chakhala pakuno kucha pamene ndiye thankilija mmanena ilo tuthirira zelu zimene mudakaba ku America mudaliko zelu izi ausati kubakwa nikwene ku America koma kuti ku America zidandithandiza ifoti ndapita ku skulu imene timanena ija masters manena ija masters yake ni amati masters in development engineering kusonyeza kuti pali ma engineering osiyana koma engineering wake ni wa development wa chitukuko chake chakumudzi ndiye ine ndati sopano chitukuko kumudzi chimatanthauza chani kwa ineyo zinthu zitatu one katundu ali kumbuyo mphamvu ya magetsi uyo alibe magetsi sangatukuke ine nayendapo ajakhaza muli apo sinaonepo dziko lolemera kwambiri limene libe magetsi kapena dziko losauka kwambiri limene lini magetsi magetsi amayenda limodzi ni chuma moti usauka tili uzo umene penaso chifukwa cha magetsi because the last time I checked only just about 10% or 13% of Malawians had access to magetsi ambiriso ni town anta unumokhaso ngoma anthu ambiri amakhala kutawo enda kumakhanga dziko lathu kumene chimdima magetsi ake yonse amene aonena ni makampani akulu achina American Embassy kumene kuja kulachina ntani ozati kutantha ozati mkawale opanda magetsi achakhaza palibe chitukuko okay number 2 madzi madzi tinawo kunoko koma kuti tapange tagwire tagwiritse ntchito dziko la Malawi tikalidula patatu gawo limodzi ni nyanja madzi ake oti tikhoza kumwa oti tikhoza kuthirira koma kuti tikatenge kumene kuja tapange pachizungu amati distribute kuagawa aite mitsinje ni ambirimbiri buwa tane mitsinje ambirimbiri ino pocho kulilongo soko no maoloka ingapo mitsinje ngapo mapezapo limothirira pa mtsinje wena uliwose ayi madzi angoyenda makathira ku Lake Malawi makathira shire olo kuti muone madrawo eneniwa madrawo ali mpwe Malawi muno madzi apa drawo na ambiri madrawo ambiri amakhala madzi ambiri otikhozeka podimba pamene pacha koma timango kumwa nuchapira basi kachitatu nthaka uyalibe nthaka which is in abundance kuti ufike pano utaenda nthaka yambiri koma tsono nthakayo kuti uyipeze ownership kapena kuti kodi malo munthu amapeza bwanji pano patini 55 acres ndiye kuti uyipeze imakhala motani ndiyeso ni gawo limodzi la chitukuko kwa ine kuti kodi malo kuno ku Malawi poti Malawi sakukula koma chiwerengero cha anthu chikunka chikwera tsono titani poti dziko siluchuluka ndiye pali bwino tigwiritse ntchito nthaka moganiza osati mwakale mongo litembenuza doti mmene makolo athu amachitira kodi ino asapemba ndacheka bwanji kuti mphunzitsi wa ku primary akapezeke ku America muda akapezeka ku bwanji kodi mphunzitsi munthu mafuna ku America akapezeka utali azipita degree yake ino ati maphunzitsi mmene kwa chani kwakapaizi kuyoka paizi mori ne munga kuyoka paizi basi ndege ili kuli tsiku nthawi yoyamba kwakuya ndege unali ulendo ku America mudapha mutu wa mzungu ino iya ngati umupha chikondi basi mudapha mutu wa chikondi zidakhala bwanji mmene zidakhalira kuti ine ndili mphunzitsi wa primary paka Primary School panabwera Peace Corps volunteer azungu aku America jamabwera kudzatithandiza
Amakhala madera yamachaza umoyo ina machita zenja. Ndi padali mnyamata mzungu ina timati Tom Karen. Ndi adali mzanga kwambiri ine ndikuphunzitsa. Nthawi imene timachita kwasocha kumwa kwambiri. Okay. Ndi timati kaweruka titengane naye munthu chitikamwe nkugwirizana. Ni mzunguyo? Woyambayo. Okay. Iye uja nthawi yake datha watsazika wapita. Ndi kudabwera mzungu wina amene adadza khala m'malo mwa nzangayo. Ndi iye uja pobwera nzanga uja adamuza kuti ngati ulupita kumudzi. Nkovuta kuti ukagwirizane ni anthu malinga nchinenero. Kama palipo munthu kena kake kamphunzitsi. Kama nkulako kwa chizungu. Kabwinoko. Kabwinoko. Konsusunukira. Ukavana naye. Ndiye nimene tidayambira kuchezera. Ni nzima iyo. Si nikukonzeni pang'ono si mzungu. Koma ndi mchinese. Mchinese wobadwira anokulira ku America. Ndi mzungu amene. Mboti mwatero. Ngakura zidutsava mungano raiwe ngapaze mboni chicheo. Yamankhula kwambiri je. Kwambiri. Okay. Kwambiri. Kukumana naye. Kukumana naye. Hamba kumacheza pamene paja. Ndiye choyamba namuuza kuti tieni kunyumba. Ndakafika kunyumba kwathu cheza. Ndiye padali program ya masafu nthawi imeneyo. Timabyala mitengo limodzi. Tere chikondi chake tinganene kuti chidambira ku mitengo. Kuti chifukwa ine ni chidwe kwambiri ni mitengo. Ndiye womayi wonse analinso kwambiri ni chidwe ni mitengo. Moti nthawi imeneyo mpaka panopa ni madabwa chimene munthu amalimbira mtima ukadula mtengo. Popanda chifukwa chake chokwanira. Si utakhalapo. Nkhalako kumachika zambiri. Kwambiri. Kwambiri. Ndiye inu makonda za mitengo. Ine ni makonda za mitengo. Osati ni makonda ngati kuti ndaleka. Panonso mapangabe. Kwambiri. Tubyala so mitengo pompano. Chifukwa munthu sungalemekeze tunthaka achakhaza popanda olemekeza mitengo. Popanda olemekeza udzu. Chiyambi cha nthaka ni mitengo. Indeka. Kodi kuzotenga sonto ndawira. Kwambiri. Iwiri so utenga. Ngati ni madziwa sindina karundo madosa bwino pankhani imene. Ni machira manyazi. Hayi mukuno manyazi ayi. Kodi nkhuku imeneyi inali yayikazi kapena yayimuka. Imene yayikazi. Imeneyi yochirowera kapena imangoyenda pa thengo yokha. Acho noko kumusi ndakakutengeraniko. BIG ni manena ichi. Idakhala mala amodzi. Pali mpando wanina wanekala. Yes. Mbali imodzi kuli nkhuku zachikuda zimene zimangothamanga. Yes. Mbali nayo kuli ma insects zimene maitera nchenche zija. Mbali nayo ndiye kuli dimba. Ifa ione kuti si mathamanga kwambiri pa ndi ofewa bwino kwambiri. Iyayi mwangopeza yoti sina ikile ya. Takupezerani msoti. Tikati tikupezeni rambala mukadaonaso nokha. Tsono kukumana ndi nzungu kumadzana imitengo is one thing. Yeah. Kumafika poti zatembenuka mbali naye, that's a different story. Zone. Zidaolokera bwanji meneko. Basi kungoti nthawi zina zake chinthu chikakhala chako. Sumachivutikiro chipeza. Ine chidwi chokhala chimene nali nacho ndiyeyo ndikuti tinkacheza kwambiri nkhani ya umphawi. Ineyo nini chidwi kwambiri ni nkhani ya umphawi. Kutwala. Nikamona munthu osauka ndimafuna nidziwe. Adasauka bwanji. Kapena nchifukwa chani ali osauka. Kapena nchifukwa chani sachoka ku umphawi uja. Chifukwa ine ndakhalapo umphawi nthawi yayitali. Ndipo zimaniwawa. Ndipo ndimadziwa kuti umphawi aliyense kumene akundimvako anganitsimikize kuti umphawi ngowawa. There's no pride mu umphawi. Palibe munthu amene angachitosankha kuti ayi ndifuna umphawi. Nde cholinga changa ni mayo timakambirana umphawi wa dziko lapansi bwanji. Ndi ine sondali nchito kodi iwe uchoka ku America. Kodi ku America ku umphawi ulikoso? Nyama dai ulikoso mwina soposa kuno. Sinimankhulupirira nthawi imene. Of course. Komano chifukwa cha kubyala zachilengedwe chidwi ni zachilengedwe komanso chidwi ni umphawi. Zinthu zimene zidapangitsa kuti awirife tikhale oyandikana. Poyandikana apo potha kwa nthawi ajoba madziwa. Ine simdakwatilepo. Sindziwa. Ingokamba nikhania ino yabofuza somafuzo balula. Kodi muzinifusa ndinokha nesikufusa. Ine ndakubona ko nisina kaya munena le. Mori kizungu chaka chomwe chapo zakubula imaleji. Basi
Umuvuniza mdoti nichikondi mzungu. Ni muntu. Ni amzungu mune nayo ni muntu. Chifukwa ine kuma ni zunguru. Mawa mimi nganene ndi I love you basi kana tangu mweko. Kodama ngwamba ni choncho. Kodama ramesa ama banga jinzake kaya. Jinzake kaya ungefika I love you. Hello. I'm Job. I love you. Can you take me to America? Can you take me kwanu? Yeah, no. Kugwiriza na panofika pote hayi muntu chikondi nditu chene. Chikondi chene. Okay. Pita kwathu muntu alankhula chichewa ni mai anga kugwiriza na bwino na kulitsa ni mai. Okay. Mai ni muntu ofunikira kwambiri kwa ine. Ndinenerato pamene. Okay. Ndiye ukondana kwambiri ni mai, kulankhulana ni mai. Koma no chifukwa cha mmudzi. Ntchito yake dayamba osokonekera. Fana ngasantha amanena kuti mwina adangu bwera udzatenga mamuna, upeza mamuna. Mudzi waza pamudzi. Fobwa akapaizi kumudzi ndithu. Ndiye ine ndasuntha uchoka kumudzi nkusiya ntchito ya uphunzitsi. Okay. Ndibwera mu Lilongwe. Cholinga mafuna nichiteko ka sukulu. Sukulu munthu one sukulu ni mwayi. Sinivuta kwenikweni. Sinivuta kwenikweni. Komanso nimayilimbikira. Ndeka nkusavuta kankulimbikira ndiye nili mu Lilongwe yadadzamaliza ntchito kwa kapaiza nkubwera ku Lilongwe tidakhala limodzi mina miyezi 4 kapena 5. Khanga tudziwana ndithu mene munthu amakhalira usanapange chiganizo cholimbika. Yes. Kenaka basi chiganizo nkumapezeka kuti haya basi tutagwirizana ni chibwezi. Sidali chibwezi chonena kuti tupita ku America. Chinali chonena kuti tuzikhala kuti konkuno ndana ali maganizo anga tizikhala kuti fanya matendo makhanga kuti mwayota pezeko passport. Ane mabanja ake amataka pitome ujo satenga 3 years. Kumainu. Ene nzima ena khana 19 years. Okay. And even panopa ndina yana awiri. Oho. Akulaku wina anzaka 10 wina anzaka 5. Oho. Anzaka 6. 10 and 6 yeah. Ndiye tidakhala ku Lilongwe ananiuza ta ine mene nili musopano mfanzi pita kwathu. Yes. Noza hayi ndani bwino tinacheza hapo hapa. Maria. Ngati muzabweraso. Muzanipeza. Maria. Makolo anga nakambirana nawo kuti ino mukubwera. Ubwera nubwera ngati ndani ali tione teni ku American Embassy. Dapita ku American Embassy ukafunsa kuti kodi munthu angapite bwanji ku America. Ngana naye kuti pali njira ziwiri. Ino ngati chibwezi visa yake ikapangidwa ku America. Okay. Koma ngati mutati mwakwatirana mulini license yakuno ku Malawi, marriage certificate yako kuno ku Malawi, ife tipanga process konkuno itenga 1 week visa yanu. Koma ngati mfuna ku America ikatenga 300 days. Ungamafuseso kwinako ndiye basi tu. Uzifusaso kuti soja. Nkhani yake nyotero. Tikatero tenti jokepa. Nkhani imene tenti jokepa tentiro hii. Imene zatana vezekera ku United States of America ukamere mlendo watu lero program ya Cruise 5 from a primary school teacher wati anandi China wachizungu wa America ukakhala kumene uja 19 years koma nkhani yeneni imene tabwera pano ni nkhani ya chituko chimene akukhazikitsa pansi pa umodzi portrait ulimi osiyana moti mbali zili manjazi plastic ekhayo ndi amene wachokera kunja koma zonse zimene zili apa ndizapo mpano pali zinziri pali nkhuku pali masamba amaweta nchenche ngati simunamveko za nchenche amaweta nchenche amakakola aganga ndi chiswe zonsezo akuti zili ndi phindu lake chifukwa tifuna timvetsetse kuti zimakhala bwanji zimenezi pamene tikudya zinziri kuno ku umodzi portrait komanso nkhuku koma kodi zikuyenda bwanji chifukwa mmene ndimayika umo inali yayikulu koma mmene atsikiya sidumvetsetsa ndio chakudya chikakhala chabwino sudziwa kuti wadutsamo bwanji likadakhala therere pamene pabwezi nthongo olo nthongo wake imavuta kuti ipite olo mafupa sakuoneka chiziri chathu nchimenecho uchecheta mafupa omwe chilichonse tsopano anthu ena amati akapita ku America amangoti mwayi wanga ndomenewo kupalisana mzane kuno kumbali ena akapita kule kuchabati mwayi ndithu ndioneko zina kumankhala kumene kucha koma mudapita ku America muonewo kuti mudapitiriza maphunziro mudachitako chani ku America ndiye uchoka kuno kuja ndimanena kuti nini chidwi ni munthu osauka. Yes. Munthu osauka amanipatsa chidwi kwambiri. Yes. Munthu olemera asati kwenikweni. Chifukwa olemera ni madziwa amene amalemerera anthu. Okay.
koma osauka ndiye kumene mafuna nimvetsetse. Ndiye nditapita ku America ndimafuna chitsabe ngasipa janzimayo chanamfusa kuti uli mphawi uliko adati uliko. Kupita ku America cholinga changa chidali chone ndingagwire ni ntchito ndi mphawi wa ku America. Ndiye kuno ndali mphunzitsi upita ku America uphunzitsi ukadatheka. Ndakayenera kuchita so maphunziro ifo ukapita ukoko maphunziro ako no sawavomereza. Ndiye ndafunika kuyambiraso wani. Mind you, ajowa munthu amene nikupita nali ndi 30 years. Nthawi imene ndinamaliza skulu kuno ku Malawi ndi nthawi imene ndinakamba skulu ku America padali gap ya 10 years. Komabe sinachite mantha ndinakamba skulu ya unamwino ngati nurse. Napanga maphunziro aja kwa zaka 5.5 mwina 6 ndingoti. Ndikupeza Bachelors of Science in Nursing. Ku America komweko? Ku America komweko. Ku Berkeley? Imene inali ku University of San Francisco mu mzinda wa San Francisco ku California. Mwaphunzira ndazongo? Duzi? Iwo apa inu apa? Ukalowa mkalasi umapeza makalasi ena amapezeka mwina munthu okuda ndinenekha. Koma ngati ine ndali ni chikhulupiriro kuti nkalowa mkalasi ngati tonse ndife anthu ophunzira mmenemo nkokuti palibe amene aludziwa. Tonse ndife mbuli. Ngoti ina ngoyera. Mbuli koma yoyera. Ine mbuli. Koma mbuli ndithu. Koma tonse labwera mu. Mbuliwo. Basi. Uya iko. At that level. Ndiye pamafunika udzichuna mutumu kuti ufike pamenepo pone kuti ukamona munthu osiyana ndiwe. Samamuope ya. Haya abwana. Just suppose munthu oyera ku. So that's how you got degree on your yamba. Yes. Then Bachelors of Science in Nursing. Then apeza degree ya nursing. Ndine namwino. Chitelo pachichewa. Ndiye pa unamwino pachatipanga bwanji namwino umenewo. Ndimafuna beni kugwira ntchito na anthu osauka. Then ndakapita pa chipatala cha boma. Chipatala cha boma. Koma chipatalacho chimathandiza kwambiri anthu osowa pokhala, anthu osaukitsitsa ku America. Ma homeless. Uwo ndiye umphawi weniweni. Woti kumalo kozizira kwambiri, kolemera kwambiri, iweyo ukhala osauka. Anthu sangakula badeso. Azingona ngati uli kulibeko. You don't exist. Ndiye vuto limene limakhala la anthu ambiri kumene wana. Homeless ku America? Kwambiri. Ajowabu zaka 10 zonse nagwira ntchito ngati namwino, nimagwira ntchito na anthu osauka. Ku America? Mzungu osauka, munthu okuda osauka, ka Mexican osauka, ndamene nimagwira nawo ntchito ine. Mzungu osauka ndiye uli mwina kagali moroko kwa. Ayi, nikuti alibe ngakhale chofunda, alibe ngakhale chakudya. Ukampeza aluyang'ana ndithu chakudya m'mabini mo. Zona? Inu unaona ni maso ano anthu amenewo? Uwaona ngati? Ugwira nawo ntchito. Ndiye marani nawo. Choyamba cheni chimene ungachite ni munthu wina aliyese. Ndikumpatsa ulemu ngati munthu. Umuone ngati munthu. Ndichovuta jawabu. Ine ungokuona nini yonaganiza za Zodiac. Anthu dena matero. Ati tatipanga ni interview. Ndoendera zanga. Timaphatikiza munthu ndi ntchito zake. Kamene nimenakuonekera. Ni wamene akuonekera. Akakhala mbusa akhoza matibera apa. Ifo osaganiza ifo maganizo moti mbusa sakuba. Kola lavala. Amesangani chile. Koma ine ndimayesetsa kuti ndimuone munthu ngati munthu basi. Tikachoka pamenepo ndeti zika apo munthu wokuda munthu hote zoyika zinazo tizika kutsogolo koma poyamba munthu. Ndeni maona ngati choncho anthu amenewa. Vuto lake lakuti ambiri zijamwanena apa amasala. Munthu ali ni sabwe, ali ni mphere, ali ni mwina vizonono, mapaziwa machenya, munthu ali ni fungo. Mumadziwa kuti munthu ali ni fungo loyipa ngati sasamba. Ine nimagwira ntchito ni anthu oti mwina akhala miyezi 6 osasamba. Ndikuwuzana chakhala. Azungu, anthu akuda. 6 months. Osaona posamba. Ndiye mathandiza motani? Uthandiza kwake kunali kuona kuti nali pa chipatala. Chipatalacho chinali cha boma. Ku America kuti munthu apeze chithandizo ku chipatala umene okhani ndalama, okhale ni insurance. Koma chipatala ichichi poti chidali cha boma. Aboma adanena kuti aliyesa akhoza bwera. Chidali ndithu choyenera kuti tithandize anthu amene ali osaukitsitsa. Ndiye ambiri amene nimathandiza amakhala mwina mabala. Mwina upeza kuti apezepo kugona. Chakudya ngati imene tinena apa.
mwina ena makhaone kuti ali ni m'bale wawo mwina kwina kwake koma amafunitsitsa atakumana naye atalumikizana naye m'bale uja koma alibe njira yolumikizana naye. Ndiye ntchito yake inali yomuthandiza munthu pazosowa zake za tsiku limenelo komanso kunali kwambiri imene amati counseling, guidance, kumuuza munthu uja chifukwa munthu uja ukakhala kuti wasalidwanso kwa nthawi yayitali iweyo umaona ngati sindiwe munthu. Ndiye kumutsimikiziraso munthu no ndiwe munthu. Ndiwe munthu. Ndikugwirana naye chaza chifukwa anthu ambiri amatani amazembazemba. Ndiye ndadzafika sopena nimadzagwira ntchito nimatenga chikwama kuperekera kumbuyo kulowa mu mzinda ngati muli mu Devil Street munja kwapeza anthu ona kuti ndosauka kwambiri koma sangatheso kupita ku chipatala chifukwa ambiri amene magwira nawo ntchito ndoti so ali ni vuto la kuledzera kugwitsa ntchito mankhwala ozunguza bongo pa zifukwa zosiyana-siyana. Ndiye timathandiza kuti munthu sungamuletse kuti wasagwitsa ntchito ma drug usamwe sizingatheke akamwa basi koma kumuuza kuti umwe mosadziwononga iwe mwini. Zinthu ngati zimenezo timaphunzitsa. Timapitanso mu street muja chikwama chili kumbuyo wina ali mchilonda timmanga pompa timape mphaso ena pepani ngati kungakhale kotheka tipaseko ndiko mikozo yokha tikangoyesa ma street muja anthu amagwitsa ntchito thupi lawo peza kangachepe. Ndiye kuli matenda AIDS chani syphilis gonorrhea zonse zija zili kuno vindoko vija vilikoso. Ndiye munthu uja akakhala kuti tikundziwa ali mchindoko ndiye timapita kachiwiri kachitatu koma chachikulu nchakuti munthu uja umuonetse chikondi kuti ni munthu akatero ndi amatsekula munthu uja. Ndipo anthu ambiri amene adaniphunzitsa zambiri ku America santhu olemera ndi anthu ngati amenewa chifukwa nawonso ndi anthu. Ndinagwiraponso ntchito mu ndende ya anthu osauka. Hayi nesi ndithu jail nurse timatero chizungu chake. Yes. Nesi wakundende? Amakhala ko nesi wakundende? Akaya ndendera kuno sinapite koma ndende yako yabwino ndithu. So munafika mpaka napo kachita masters. Mwachita first degree mu America. Kuti mukachita masters chida kufulumizitsa nchani? Tsano nagwira ntchito ngati namwino zaka 10. Zimene unena apa nagwira ntchito na anthu osaukitsitsa. Ndiye daily nikamapita ku nyumba ni ukondwa kuti nathandizako munthu. Koma ndikagonetsetsa nimati kodi chithandizo chimene chicha nchenchene ndikungothandiza those individual people. Komanso ma individual ndikuwathandiza kudutsa mu ndondomeko imene chipatala chanipatsa. Panali zina zone kuti ine nkadakonda umpangira munthu uja koma ndinaomangika ndi malamulo. Mwina ukampeza mwana wina uja ong'ono unena kuti uyu mwina ndikhoza mtengera ku nyumba kuti nikamthandize. Koma kwangotero ndi kuti khoza ntchito yathu walakwitsa lamulo. Iwe mama wako ndoti upange is. Ndiye mukupita kwa nthawi zimene zija zimakhala ngati zimanimanga. Munthu nini chidi kwambiri na anthu osauka. Nimafunitsitsa ntathandiza kwambiri munthu osauka poti nane ndali osauka. Tsopano ntchito iyi ikunimanga. Komanso ntchito inogwira iyi ni kuno ku America. Kumudzi kuja anthu akuvutikabe kuliso umphayi kumene kuti ndiye umphayi wakuno sonambo nditokosa kwambiri waku Malawi. Ntaona kuti umphayi wauko ngwaukuluso kwambiri singathani nawo. Ndiye ndambolingalira ningathandize bwanji ku Malawi. Ndiye nimabwera every mwina chaka chilichonse bwera mwina pagonere chaka ndibwere. Ndiye chaka china chake ndabwera kuno ndali mkandalama 2018 ndali mkandalama kaja naswana kuchochita popita. Ndiye ndali ni mzanga komwe ku America amedadza cheza naye limodzi nayeso anoikapo kandalama kuti kodi mukasowa chochita ndalama mmatani. Ndanena kuti ngati mwaswana yochita ndalama timangompatsa nzimayi. Olo china chilichonse olophulusa ulibe nayo chochita ngompatsa nzimayi ukapeza mawa ni manyowa. Kuda zimayi mungadapatsa zero zapadera kuti ife anthu amunafe chimene timanena kuti ndife anzeru ndife amphamvu nchani tidachoka kuti kwa munthu amayi mwe sino munthu amayi opanda mphamvu akabereke cha mphamvu osatheka. Ipo chinopempha kuti zero kuda mayi gaire kuti zero ndiye ruje pamenewo. Ndiye ntabwera napatsa chemwana cha ndalama ndanyamuka napita. Ndabwera chaka chinachi nudzapeza kuti ndali pa nyumba iyo. Pa Sabata ndapeza kuti kwadabwera azimayi 10 onse avala chimodzimodzi. Mind you nthawi imene napatsa ndalama napita sinafunse ndalama ndagwitsa ntchito yanji kapena nabwerako
year later nzapeza azimayi 10 chuchitika nchani akuti kandalama kaja mdanipatsa kaja chimwene kadali kakakulu kwa ine sinkadatha kudya nekha ndi ndayira nazanga kuti akulu pali kanthu yapa tithandizane kudya ndi gulu lija litaganiza dana kuti tisangokudya teni tipange banking account mind you anthu awawo sindoti adaliso ni training kwangu organiza basi teni banking account idambira pene banking account mpaka panopa gulu limene limagwira nawo ntchito limodzi ndi awo umodzi amati ngati kampani ali ndi mbali yawo ndi pano pali gulu la azimayi ntabwera ulendo zagwira ntchito ngati kampani ninapangitsa training ya kuboma anthu chokuboma bwera kuno zapanga training kuti akhale ngati cooperative ndiri ni gulu la azimayi cooperative imene imasamalira zizili chilichonse ife ya kampani timapereka iwo amangosamalira koma tikagulitsa 10% ya total sales tikagulitsa 100 ni 10 kari gulitsa 1000 ni 100 imapita kugulu la azimayi sinifusa kuti ndalama yo machita nayo chani ine nimangowapatsa komanso amakhala ni ma benefits ena ngati ka kampani kakhali ndalama pang'ono nimapatsa ngongole moti panopa aliyese chaka chino natenga nampatsa mwayi utakhoza kutenga 200,000 pazimayi 10 aja aliyese watenga auchita zawo akadzabweza adzapeza somwayi otani opitiriza ndiye ntchito tili pana ajakhaza simuna kambe za masters masters chifukwa ndadodoma kuti mpaka na university fika pona kuti munthu uyu timpatse ulemu wapadera izidakhala bwanji ndiye zomwe zija ndimanena zonena kuti munthu wamphayi amanipatsa chidwi ndiye ntabwera azimayi aja nkhanipitirira kwa azimayi komweko muchita chani upatula banking account kuti tupeta wena maweta wena machita tiru mwena matani ndiye mzimayi mmodzi pa group aja akuti kwabwera kambalame kena kake amene nabva uko akuti kachizile koma akulu nkokoma kwambiri timafuna titaweta kuno ine ndikuvomerezana naye mayi amene ndikuvomerezana sino nokha ulu wake wachizile ndaudziwa apa indasosola ndiye chizile mafuna weta bwanji akuti koma tilibe zoyenereza kuti tikhoza weta ine ntafufuza wizo chizile sichimbatira mazira ngati nkhuku chimangotaya mazira ndi umafunika ukhale uzitolera ndi ukhale nika mashini ajakhaza muwadziwa inde ndiye ine pa khola ilo lakale lili kuselu ndadzagula ka system kakang'ono kadali ka 2 kilowatts noyika zonse nkipeta chanchani umodzi isanabadwe nthawi imeneyo ndiye katundu jarambo gwira ntchito amene adadza tikonzera adayika mabateri achabe chani idangogwira ntchito miyezi 3 system ija ndikufa ndiye kuti 2019 imeneyo ine ndili ku States 2020 covid wabwera sinkanatha kubwera ku system kuja down ndiye nebe mtima mandiwawa ndipange bwanji kuti magetsi abwere chifukwa chituko chakumudzi chopanda magetsi ndiye mbodza zezo ndiye ndikuyang'ana pa ma YouTube omwewa malawi online nimang'ana kuti kodi munthu ku America amene amatsata za magetsi kwambiri ndani niphunzirireko kwa munthu uja munthu uja ndampeza kuti ni mphunzitsi wa ku University UC Berkeley ku California komweko ndiye ndikumtsata munthu uja adadzapezeka kuti ali pali program ya nyuwani imene ikutchedwa Masters of Development Engineering UC Berkeley idaganiza zonena kuti umphayi wakulu kwambiri pa dziko lapansi wanyanya makamaka ku mwera kwa Africa Sub-Saharan Africa na manena Malawi Zimbabwe Zambia chani atangotchula Malawi ine maso mwamba chituko chakumudzi ndiye amene kuti tufuna anthu amene akhoza kuthandiza abwere tapatse maphunziro tikapatsa maphunziro tapatsenso kuyenerera kuti akhoza kugwira ntchito basi ambuye laponda lamphawi zimene mafulene zimene nkhani yake nimene ndiye mudakalowera program yetu ndiye kuti ino program imeneyi zinthu zake so zidali zitatu 1 ine ndakhalapo mphayi 2 ndakhalapo mphunzitsi chifukwa uphunzitsi tuli pasipose uli mulimi muli uphunzitsiso opwe chachitatu nimagwira ntchito ngati namwino wamphawi ku America koseku mukaonetsetsa ndiye anthu kusukulu kadana kuti nkulu inofunika kuti atani abwere ndiye adani yenereza kuyamba program
inali program ya chaka ndi half. Yes. Yodulaso kwambiri. Ndiye ndauza kuti nsinkwanitsa ndalama. Koma ma skills anga oni mmene ineyo ngati candidate ndalire. Ananena kuti tupatsani ndalama. Suzilipira wekha. Tikupatsa scholarship. Anandipatsa scholarship yambiri. Okay. Maphunziro aja namaliza pa tsiku lomaliza adanisankha kuti niyankhulire anthu onse 44. Tinali 44 anthu program yathu. Ma student. Yes. I was a student speaker for my class. Nditangomaliza ndatenga degree yanga mu December. Napita ku ntchito ndikuwauza kuti munthu ne ndifuna niyapenga napita kumudzi. Akuntchito amaona ngati napenga chifukwa ntchito ya unesi kwa America ntchito ndalama kwambiri. Akuti simasewera. Ajo apo nimapanga ndalama. Akuti simaseweradi. Ajo apo nimapanga ndalama. Ati pena tumafika machaja pa hour atu. Ngati yogwira usiku yo nthawi zambiri ndithu zikakhala bwino timapanga ndithu 100 mwina $150 a day. Ayi. An hour. Ola limodzi. Ngakafika kwaje kumene. Koma zimathera songongole. Oho. Chifukwa ndalama tunzopusitsa. Ukamapeza ndalama zambiri zofuna zakosa zimakwera. Ndavadi zimene. Ndavadi. Ndithu. Mene modi meruchezera ndi Matthews msulira. Sapemba. Kuno ku Kauma tiye santhe ku Kasungu. Nani zambiri za zimene mukuchita kunoko tsopano chifukwa kunja makhalako. Ndipo muone kuti mwayigwiritsa ntchito bwino ndithu nthawi yanu ku America. Kwambiri. Mwachita degree, mwachita masters degree. Ndabereka ana. Mwabereka wana. Mwaphunzira zambiri, mwagwira ntchito ndi anthu osauka. Akumayiko kolemera. Pano mwabwera kuno. Chakuyitanani kuno nchiyani? Mukupanga chani? Kuno tu chimene chaniyitana kwenikweni ni mwina mwake suyitanidwaso. Kama ghetto boy yemwe uchitane nawo. Akuti you can take the boy out of the ghetto. But you can't take the ghetto out of the boy. Ndeni weka ghetto kamakandabe mu. Kamakandabe kuntima kuti so no mene nakuliramu chaka chino mwezi ubwera wa September nifikitsa zaka 51. Yes. Sopono kumene kutupita kukhanga tikufupika. Ukutachoka kukhanga ndekutali. Ndikutsetse kufika kutsetse. Ndiye sopono umati kodi mbiri yanga ikhala motani kuti mbiri yoti nikhozo isiya ikhozo khamotani. Legacy. Nde pa legacy poso nkuganiza kuti kodi ineyo ngati munthu pamene ningakhale ndikugwira ntchito ija nkukhala yothandiza anthu ambiri. Ni yotani. Nde zomwezo zoti ghetto boy ndi ghetto boy. Kuno ku Malawi ngati munthu simulimi ngati sungalime kuno ku Malawi. Nde kuti sungathandiza anthu ambiri. Zona. Ndiye ntchito yanga idali yotero kuti andibwerereso ku ulimi. Koma popeza nzeru zosiyana kumene naenda kumene nakhala anthu ambiri ulimi wako ukakhala osiyana. Usakakhale ujongo matembenuza nthaka cha tsikuliro. Ayi likasose. Ayi galauza. Ayi lidzale. Nchifukwa yake muda bwino kuti bwanji mulupeta nchenche. Nchenche. Maike kumadera ena anthu sichachilendo. Zona. Bwanji mulukola chiswe sizachilendo. Komano chachikulu cha ine chimene upanga pachizungu ningati ndine social entrepreneur. Umodzi ndi social business. Mukutanthauza kuti chani? Usonyeza kuti business imakha ma business ambiri amakha ni cholinga chimodzi chopanga phindu. Ife tini zolinga ziwiri. Tini cholinga chopanga phindu kuti tichepetse umphawi wa anthu ena. Oyambirira kwenikweni nazimayi aja nikuuza ndikugwira ntchito yacho. Azimayi alipo 12 pakalipa. Amene wakadali numphawi. Umphawi wawo numene tikuyamba kuthana nawo pano. Munjira zosiyana. Komanso kutsogolo kuti ndi masomphenya ogwira ntchito nali mena. Panopa nikhoza kuswa mazira ambirimbiri kwa apatsa anthu ena kuti apete. Ndiye cholinga changa pano nufuna pakhale ngati pamalo poti anthu ambiri akhoza madzaphunzirirapo zina zimene ndakatenga uko. Koma chachikulu ndikuti katundu uyu ali apo. Solar power. Ili ndeni maliona ngati tsogolo la dziko la ife anthu akuda. Chifukwa timanena za chuma chili munthaka. Timanena za nzika za maiko eno mabwera kuno madzatibera miyala udzatibera. Koma rudziwa sangabe. Ndipo dziwala kuno ndila mphamvu kwambiri. Sangabe. Ndilo tikhoza kugwiritsa ntchito inayo semeri kufuna. Ndiponso ngati palipo nena kuti Africa idzatukuka. Chifukwa cha dziwala thupi. Basi. Lili kutali sitingali wononge ngati mmene monongera chilengedwe china cha pa dziko lapansi.
ndiye kwa ineyo nabwera kuti tipitirize ntchito imene kuno kumalimidwa fodya kwambiri. Uno idali fama ya fodya. Ndiye kuti niyambeso kamba nkhani ya minda kuti imayenda bwanji nyola nkhani yovuta kwambiri fo kunoko minda fodya jadataita. Minda ija anthu aja mapangalizi. Atapangalizi mphepetemu makhala midzi ija idakula ilibe polima pamene munthu munda umodzi akuti ni wake adayesa. Ndiye chimene tuchita ife nchakuti tionetsetse kuti tikepo chitukuko pa munda wa fodya uja kuti chitukuko ichi chapindulireso anthu amene azungulira minda ija chifukwa anthu amene adazungulira minda ija makolo awo na amene amagulitsa kwa anthu awo. Ndiye ni ntchito imene ninayo masomphenya kuti si magetsi wokha, si madzi wokha, si nthaka yokha, sikupanga ndalama kokha konena kuti kuthandize mphawi, koma tionenso pa chilungamo chokhudzana ni malo kuno kwathu. Chifukwa nkhani imene yayikulu yoti sikambidwa. Anthu alibe malo kuno ku Malawi. Anthu ali ndi malo. Ali ndi malo? Koma sitigwiritsa ntchito bwino. Pobanda zijeremani za pobanda. We have to wind up this chat with you, Mr. Matthews Tisaiwale Sapemba Nsulira. And I've got a set of questions which I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. But first, I want you to tell me your full name. What's your full name? So when I was born, the name I was given by the elders of the village with the ceremony. It was Nsulira. Nsulira is the name of the chief in Kasungu, Nsulira village. But also in itself, it means someone who can mold. Right? Kusula. Or Sulira. Yes. Okay. So that's my my first name. Then the Christianity gave me Matthews. And then, life experience came and gave me Tisarayan. But my grandfather's name is Sapemba. Yes, sir. Do you have any tattoos? Not at all. Do you have any piercings? Not at all. Do you have children? Yes, I do. You said you've got 2 children. No, I have 5. You have 5 children? Yes, sir. Have you ever shot a gun? Yes. Have you cried over someone? A lot. Have you cried, have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Many times. Have you gotten into a fight before? Many times. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever been hospitalized? No. Have you ever donated blood? Yes. Have you ever smoked weed? Yes. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you smoke weed? Yes. Do you drink alcohol? Occasionally. Have you broken someone's heart? Many. Have you had a crush on someone? Absolutely. Absolutely. Akutero tikumaliza kucheza ndi Matthews Tisaiwale Nsulira Sapemba